Wel, garffon llywydd yr FW. Sut ddyrnach chi wedi cael yma heddi yn y sioe? Arbennig iawn, wedi gwir. Dwi'n meddwl bod y safon yr anifeiliaid yn uchel iawn yn bob sector yr wedi gwir. A nifer fawr o ddefaid fwy nag arfer ac mae'r safon fanno yn uchel iawn hefyd. Dwi'n meddwl bod ni'n siŵr dda iawn a mae'r tywydd yn ffafriol yn ffresol. Wel, wedi dod lan ni wedi gwir i helpu ffrindiau i ddangos i David Balwen. Gen i dechrau lan y dwy ddafad fach. A gaethon nhw dwy wobr gyntaf a bencampwriaeth yn adran y David Balwen. A chi'n hapus gyda'r canlyniad? Hapus iawn i wedi gwirtha chi. Faint oedd yn eich erbyn chi? Oedd yna dosbarthiadau ddigon da i wedi gwir. Ond i wedi bod â nhw yn y sioe smallholders. Ac wedi dod yn 4 a 5 dwi'n credu fyny. Ond erbyn heddi wedi meiddi rhain ath meiddi y diwrnod ni. Felly, chybod, ni ar y ffordd iawn nawr, sy'n dod. Wel, Geraint, sioe lleol ti hwn, sy'n dyrnod ti wedi gael? Wedi gael llynnes. Wedi gael champion yn adan yr Ashes a wedi cael yr interbreed heifer milk champion a'r pace champion rhwng y dau Asher a da Holstein. Ydy fe match o cyntaf i ti ddangos yr Ashes? Wedi bod yma unwaith o blaen, so ail waith de. So, hobi bach newydd hwn, yfe? Ie, hobi bach. Ni'n godro gwartheg Holstein adre hefyd, ond mae 2 neu 2 ar yr Ashes sy'n bach o liw'r rili lles. Wel, bys ni helpu ffrind mas heddi. Oedd y ffrind dangos casag e-bol. Dath yr e-bol yn gyntaf yn ei ddosbarth. Hefyd, eithon ni i'r Supreme Welsh wedyn. A dath yr e-bol yn Supreme yn adran y Welsh. Trydydd oedd y gaseg, ond dangos yr e-bol yn ei moyn neud. A dydd ni mas ar y top, so dyn nhw da. Siw beth mae'r sioe yma yn cymharu gyda sioe lleol eraill? Wel, fi'n meddwl bod i gyda'r gorau sy'n ni'n meddwl yn fe. Mae dechrau flwyddyn, so sy'n lot o shows wedi bod to, ond fi wedi bod yn ddwy sio cyn hyn, ond fi'n creu ta hon i'r gorau.